produser kita yang sudah siap untuk bisa menyapa dari seluruh penonton di wilayah Padomasan, Desa Jombang, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jember, spesial untuk semua penonton. Dan kesusian untuk teman-teman dan juga rekan-rekan dari penggemar horor untuk wilayah Padomasan ataupun dari luar Padomasan, khususnya dari Jember, dari Lumajang, ataupun dari Malang, ataupun dari Banyuwangi yang sudah hadir, yang ingin membeli merchandise ataupun kaos dari rekan-rekan semuanya bisa langsung datang di belakang panggung utama. Dari Riswanda Mahardika sudah siap untuk bisa menjual khususnya untuk merchandise dari Riswanda dan juga dari IMA Production.
IMA featuring Riswanda 30 subwoofer.